Draußen. Draußen বাইরে। Ich möchte heute draußen sitzen. আমি আজ বাইরে বসতে চাই। Geöffnet. Geöffnet খোলা। Ich möchte wissen, ob das Café geöffnet ist. আমি জানতে চাই ক্যাফেটি খোলা কিনা। Das Kaffeehaus. Das Kaffeehaus Coffeehaus. Ich möchte das Kaffeehaus besuchen. আমি ক্যাফেতে যেতে চাই। Die Kneipe. Die Kneipe Pub Bar. Möchten Sie am Abend in eine Kneipe gehen? আপনি কি সন্ধ্যায় কোনো বারে যেতে চান? Das Lokal. Das Lokal Restaurant Pub. Ich möchte heute Abend ein schönes Lokal besuchen. আমি আজ সন্ধ্যায় একটি সুন্দর রেস্তোরাঁয় যেতে চাই। Der das Sandwich. Der das Sandwich Sandwich. Ich möchte ein Sandwich essen. আমি একটি স্যান্ডউইচ খেতে চাই। Selbst. Selbst নিজে নিজেই। Ich möchte das Projekt selbst machen. আমি প্রকল্পটি নিজেই করতে চাই। Selbstbedienung. Selbstbedienung Self-Service. Möchten Sie in ein Restaurant mit Selbstbedienung gehen? আপনি কি একটি সেলফ সার্ভিস রেস্তোরাঁয় যেতে চান? Die Sonne. Die Sonne রোদ সূর্য। Ich möchte die Sonne sehen. আমি সূর্য দেখতে চাই। Der Spielplatz. Der Spielplatz খেলার মাঠ। Die Kinder möchten auf den Spielplatz gehen. বাচ্চারা খেলার মাঠে যেতে চায়। Die Strandbar. Die Strandbar বিচ সংলগ্ন বার। Wir möchten an der Strandbar etwas trinken. আমরা সমুদ্র তীরের বারে কিছু পান করতে চাই। Typisch. Typisch সাধারণ, বৈশিষ্ট্যপূর্ণ, ঐতিহ্যবাহী। Ich möchte typisch Deutsch essen. আমি ঐতিহ্যবাহী জার্মান খাবার খেতে চাই। Überall. Überall সব জায়গায়। Ich möchte überall auf der Welt reisen. আমি পৃথিবীর সব জায়গায় ভ্রমণ করতে চাই। Voll. Voll পূর্ণ। Ich möchte nicht in ein volles Café gehen. আমি কোনো ভিড় বা ভর্তি ক্যাফেতে যেতে চাই না। Das Wetter. Das Wetter আবহাওয়া। Ich möchte wissen, wie das Wetter morgen wird. আমি জানতে চাই আগামীকাল আবহাওয়া কেমন হবে। Die Anmeldung. Die Anmeldung Registration. Ich möchte die Anmeldung machen. আমি রেজিস্ট্রেশন করতে চাই। Die Anzeige. Die Anzeige বিজ্ঞাপন নোটিশ। Ich möchte eine Anzeige für meine Wohnung schreiben. আমি আমার ফ্ল্যাটের জন্য একটি বিজ্ঞাপন লিখতে চাই। Die Atmosphäre. Die Atmosphäre পরিবেশ। Ich möchte die schöne Atmosphäre genießen. আমি সুন্দর পরিবেশটি উপভোগ করতে চাই। Aufpassen. Aufpassen খেয়াল রাখা। Ich möchte auf meine Tasche aufpassen. আমি আমার ব্যাগের দিকে খেয়াল রাখতে চাই। Der Beginn. Der Beginn শুরু। Ich möchte den Beginn des Films sehen. আমি সিনেমার শুরুটা দেখতে চাই। Beginnen. Beginnen শুরু করা। Wann möchten Sie mit dem Kurs beginnen? আপনি কখন কোর্সটি শুরু করতে চান? Besondere. Besondere বিশেষ। Ich möchte ein besonderes Geschenk kaufen. আমি একটি বিশেষ উপহার কিনতে চাই।
ডাবল ফিচার। ডাবল ফিচার, ডাবল ফিচার, একসাথে দুটি সিনেমা। Meine Freunde mussten heute ein Double-Feature ins Kino sehen. আমার বন্ধুরা আজ সিনেমা হলে একটি ডাবল ফিচার দেখতে চায়। Der Eintritt. Der Eintritt প্রবেশ মূল্য, প্রবেশ। Ich möchte für den Eintritt bezahlen. আমি প্রবেশ মূল্য পরিশোধ করতে চাই।